Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu ai wa gaw, yawng mayawng hpe mung shi lu da nu ai. Dai majaw, nang Karai Kasang a mungga hpe lu ai rai yang, nang gaw yawng mayawng a madu rai nga nit dai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la ai wa gaw, Karai Kasang shi hpe baw shatai nga ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hta hkan nang hkan sa ai wa a asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju galoi mung kanan nang nga shangun nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe tinang kraw masin sarum hta tawk bang tawn da nna, galoi mung Karai Kasang hpe shara jaw, Karai Kasang a matu myit, Karai Kasang ra sharawng gaw asak hkrung jang, Karai Kasang gaw anhte hpe galu kaba ai amyu anhte hpe shatai na re ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Ga san langai san mayu ai, nang hkye hkrang la ai lam myit mu myit hkut sai kun? Dai ni shinggyim masha langai mi sumsing mungdan du lu na matu gaw, hkye hkrang la lam chye hkaw ai hte sha sumsing mungdan n du lu ai. Hkye hkrang la lam hpe na ga ai hte sha sumsing mungdan n du lu ai. Hkye hkrang la lam hpe tinang a matu re, Yesu si hkam ai gaw nye matu re, wudang ntsa e noi ai mung nye matu re, lup makoi hkrum ai mung nye a matu re, bai hkrung rawt wa mung nye a matu re, ngu nna hkap la yin la nna, myit mu myit hkut ai wa chyu sha, sumsing mungdan mai du nga re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta hkye hkrang la lam hpe, myit mu myit hkut ai lam n nga ai, aru ai law, ngarai law she sa n hten law, aru ai law, ndai hku re yang gaw, ngarai she jinghkyen bang maw n hten law, nga nga yang gaw, kaja wa nan jinghkyen bang maw nna, kaja wa nan jagrawng grawng bang maw nna ra ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hta, gara hku tsun da nga ai ngu hpe anhte chye na ra ai. Ngai gaw hpungtau langai mi hpe san yu sai. Ya htani htana asak lu nan gaw nga nga re nga ni ngu yang, htani htana asak lu na matu she hpungtau galaw shakut bu nga yang me nga, taw, hpungtau galaw na she sumsing mungdan du na re yang gaw, mungkan masha yawng hkra galaw mat ga le n rai. Hpung up sara galaw na she, tara hkaw sara galaw na she, htani htana asak lu na rai yawng hkra galaw mat ga le, Chyum laika hta dai hku n tsun ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa sumsing mungdan du ai, nga na tsun ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 20, daw kaji 31, Yesu gaw Karai Kasang Kasha ngu ai Hkristu rai nga ai hpe nanhte kamsham lu nna, shi mying ningsang a marang e asak hkrung ai lu la myit ga, nga nna ndai hte wa ka tawn da nga ai, da yaw. Yesu gaw Karai Kasang a Kasha ngu ai Hkristu rai nga ai, nanhte shi hpe kamsham ai rai yang gaw, asak hkrung ai ngu nanhte lu la na rai nga myit dai. Dai majaw, dai ni, Yesu Hkristu gaw nye a hkye hkrang la Madu re, Yesu gaw Karai Kasang Kasha re, shi a hkye hkrang la lam gaw nye matu re, ngu na kamsham ai rai yang, nang gaw asak hkrung ai ngu ai de nang htam la lu na re, sumsing a kasha ngu ai nang tai lu na re, ngu nna chye na shangun mayu re. Ya na ma nkau mi gaw mungga grai madat ai gaw, dai majaw kanu yan kawa hpe tsun ai, anu nang si yang gara sa wa na re nga yang, kadai wa chye na nga ning, si yang hte chye baw rai nga yang me nga, anu n re goi, Yesu tsun ai dai hku n re ai. Yesu tsun ai gaw ya jang chye ra da, hkye hkrang la aten ladaw mu ya re nga tsun yang, nang wa me sara galaw ngai shi shangai da wa me, nang wa mi pali pali palau nga, apak taw nga dai gaw nga, nang wa sumsing mungdan du ga ngaw kai, tsun yu rit le nga kanu kawa ni nga. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpa mi rai n rai yaw, hkye hkrang la ai lam, salvation, ကယ်တင်ခြင်း gaw, kamsham ai hpung masha ni a matu hta n-ga, yawng mayawng shinggyim masha ni yawng a matu gaw, manu mana ahkyak dik ai gaw, ကယ်တင်ခြင်း, hkye hkrang la lam, salvation re. Dai majaw, hkye hkrang la lam hta myit mu myit hkut ai lam n nga jang, anhte gara hku mung Karai Kasang Kasha n tai lu ai, sumsing mungdan mung n du wa lu nga ai. Dai majaw, hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya nkau mi hkye hkrang la lam, azat jahkrat dan nga chye hkaw ai yaw. Rai timung, shi a hkye hkrang la lam, yubak mara kachyi mi bai galaw hkrawp wa sai nga jang, bai n hten wa ai, aru law, dai baw ni le, hkye hkrang la lam n nga ai, ashun anawn awam re ni grai nga ai. Dai majaw, anhte hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut kam ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ngai gaw, kasa Yawhan hpe yu nna grai n-gun lu ai. Kasa Yawhan a laika hti dat yu ai shaloi, shi a ka tawn da ai laika hta, law malawng tsawra myit hte seng ai lam hpe wa mu ai. Langai lang ngu na shagun dat ai Yawhan a laika hta gaw, hkye hkrang la lam hpe, myit mu myit hkut ai lam hpe atsawm ka da ai ngu hpe mu lu ai. Ya hti dat yu ga ye, 1 Yawhan laika daw kaba 5, Daw kaji 13 kaw hti yu ai shaloi, hkye hkrang la lam, myit nu myit hkut ai lam hpe atsawm sha ka dan da ai yaw. Karai Kasang a amying nsang hpe kamsham ai ni nanhte gaw, n htum n wai ai asak lu la myit dai. Nanhte chye lu myit ga, ndai lam hte ngai nanhte hpe ka dat masade ai, da. Myen hku gaw, ဘုရားသခင်၏ သားတော်ကို ယုံကြည်သော သင်တို့သည် ထာဝရအသက်ကို ကိုယ်တိုင်ရသည်ဟု သိစေခြင်းငှာ ဤအရာများကို သင်တို့အား ငါရေး၍ ပေးလိုက်၏, nga na ka nna, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai nanhte gaw, htani htana asak dinghkrai da yaw. Nang kam jang nang lu na, na wa kam jang na wa lu na, na nsha wa kam jang na nsha lu na, nang kam ai gaw na wa n lawm ai, na wa kam ai gaw nang n lawm ai, nang kam jang nang dinghkrai. Hpa ta, hkye hkrang la lam lu na re ai, da yaw. Dai majaw, ni Yesu Hkristu hpe kaja wa kamsham sai hte nang nan dinghkrai nang hkye hkrang la lam lu na re ngu hpe, Yawhan gaw nan dai hku nan tsun tawn da nga ai yaw. Ya Yawhan gaw hkye hkrang la lam hpe atsawm agawm myit mu myit hkut ai re, hpang jahtum du hkra, kasa ni kaw na e, jahkrung ngam nga nan taw ai, ndai Yawhan wa sha re yu. Dai majaw, anhte hkye hkrang la lam hpe atsawm sha myit mu myit hkut ra ai yaw. Ngai gaw kasa Petru a lam hpe hti ai shaloi n-gun lu ai ni grai nga ai. Petru a makam masham mung tsawmra heng ai rai nga lu. Yesu gaw shi a sape ni hpe san ai, ngai hpe kadai re nga ma ta nga yang, nkau mi gaw myihtoi langai ngai bai paw pru wa ai mu nga ma ai, nkau mi gaw myihtoi Elia re sam ai mu nga ma ai, nkau mi tsun yang gaw hkalup sara Yawhan mu she re nga ma ai. Yesu tsun, Yesu gaw kaning nga tsun ai ta? Petru, nang gaw ngai hpe gara hku mu mada re? Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu rai nga ai, nang tsun ai jaw ai da. Yu dai ni, Yesu Hkristu hpe kam ai makam hta yaw, ating tawk, Karai Kasang Kasha re ngu ai hpe wam wam dam dam n re sha, atsawm sha Petru kam ai. Hpang jahtum e Petru hpe hpa baw aya jaw dan da ta? Mahte a kabu gara shiga laika daw ba 16 daw kaji 18, 19 hta sumsing zaw yaw, Petru hpe ap ai yu. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Yawhan a hkye hkrang la lam, myit mu myit hkut ai zawn, anhte mung myit mu myit hkut ra nga ai. Petru Yesu hpe kam ai makam zawn, anhte mung Karai Kasang hpe kam ra nga ai. Mu na she kam ai hku n rai, n mu timung, anhte Karai Kasang hpe kam ra nga ai re ai. 1 Petru laika daw kaba 1 daw kaji 8, dai Yesu hpe nanhte n mu yu timung, tsawra nga myit dai. Shi hpe grai n mada mu wu timung, shi hpe kamsham nga ai a kawp e ndang tsun hkra dan hkung ai kabu gara ai hte, nanhte kabu gara nga myit dai rai nna, daw kaji 9, myit masin hpe hkye la lu ai ngu ai kamsham ai a akyu hpe hkam la lu manu ai. Dai ni anhte Yesu hpe n mu ai, rai timung, anhte Yesu hpe kamsham ai. Adam yan Ewa gaw yubak galaw shaloi anhte n lawm ai, rai timung, anhte yubak lu ai re ai. Yesu hkye hkrang la ai shaloi anhte n lawm ai, rai timung, Yesu si hkam ai ngu hpe hkap la kamsham ai wa n mu ai rai timung, kam jang nang htani htana asak lu la ai, nga na tsun tawn da ai. Roma laika daw kaba 10 daw kaji 13 hta, shing rai, dai Madu a amying nsang hpe shaga ai masha kadai mung, hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai, da. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham nna, Yesu hpe shaga ai ni, shi a mying nsang gang ai ni, yawng hkra hkye hkrang la ai hkrum na ra ai, da. Muslim mi re n rai, Buddha bada mi re n rai, Hindu mi re n rai, Kala mi re n rai, Mawa mi re n rai, Yakhai mi re n rai, n rai, Thai mi re n rai, Philippine mi re n rai, American mi re n rai, Yesu gaw yawng hkra hpe n ginhka ai. Shi hpe hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham na, shi a mying nsang gang ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang gaw hkye hkrang la lam jaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni Yesu a hkye hkrang la lam gaw shinggyim masha yawng mayawng a matu re. Dai majaw, shi hkye hkrang la sai shinggyim masha ni, shi hpe kam ai jang, htani htana asak lu sai. Nang yubak matut nna galaw jang garai naw sa na rai law, ndai maw ga san san hpa langai mi rai nga ai re ai. Dai ni shinggyim masha ni gaw yubak ngarai de sa ra ai mara gaw shut hpyit mara n rai nga ai. Anhte a kanu kawa, kaji kawoi ni kaw na hkan hkrat wa ai hkrinhtawng yubak a majaw, anhte ni ngarai sa ra ai re ai. Anhte a ji woi ji wa prat kaw na hkan hkrat wa yubak a mara a majaw, Yesu gaw lai wa sai shaning 2000 ning jan hta, wudang ntsa hta anhte a matu si hkam kau ya sai. Dai hpe kamsham jang, nang hkrihtawng yubak mara mahkra kaw na nna lawt lu sai, nang Karai Kasang kasha tai lu sai, sumsing mungdan du sai re ai. mungkan ga ntsa hta sut sung nga mu nga mai mayu jang, mai kaja magam bungli galaw u, jep ai tara kanu hpe nang atsawm hkan nang hkan sa, shaloi shaman ai chyeju hkam la lu na re. Jep ai tara kanu shi hkan na sumsing mungdan du ai n rai, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, jep ai tara kanu shi, shi alu lu Yesu hpe lu ai majaw, hkan nang galaw mat wa lam ni rai nga ai. Yesu Hkristu hpe hkrum ai shi a sape ni yawng hkra asak hkrung lam hpe bai nhtang yu, galai shai mat sai ni, moi galaw ai magam bungli bai nhtang galaw ai, shut chye ai mara galaw chye ai rai timung, hpang kalang bai n galaw mat ai. Dai gaw kaja wa Hkristu hpe lu ai makam masham rai nga ai. Shinggyim masha gaw matut na shut hpyit mara e naw chye galaw a ta? Chye galaw chye nga ga ai. Dai ni masa masu ai, dai mung Karai Kasang man hta shut ai rai nga, dai ni gaw ngarai sa shangun ai mara n re ai. Dai ni wa e, ngai shut sai law, ngai tawngban nngai law, masha ni a ntsa n tsun n nga ngai hku ngai galaw kau sai law, ngai hpe mara raw ya rit ngu nang kyu hpyi tawngban ai re yang, Karai Kasang nang hpe mara raw ya na re ai. Dai ni shinggyim masha gaw yubak gaw galaw na lu ai i, lu na galaw ai yang, galaw na she lu ga le, n galaw yang me kanang na yubak chye lu ai na, masha masu ai majaw mara lu ai n rai, masha ni mashaw ai majaw mara lu ai n rai, masha rai lagu ai majaw mara lu ai rai nga le, n lagu yang kanang na lu na, n shaw yang kanang na lu na, n masu yang kanang na lu na, myit yu yang gaw, sawn hpan yu yang gaw, sumru yu yang gaw, jaw na zawn zawn nga ai, rai timung, shut ai. Yubak mara galaw nna lu ai gaw, ndai prat n rai sai, gara prat ta? Adam yan Ewa a prat hta galaw nna lu ai prat re ai. Shan lahkawng kaw na shangai chyinghkai wa ai kashu kasha ban hte ban yawng gaw, yubak sai tum sai pa hku na hkan hkrat wa ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw lani hte lani kaba wa magang, yubak chye galaw wa magang, kaba wa magang, yubak hta magau na kung kyang wa ai. Dai yubak rawng taw ai majaw, yubak galaw ai re ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw grau grau na Karai Kasang hta tsan kang mat wa ai. Rai timung, Yesu anhte hpe hkye hkrang la ngut sai re ai. Shinggyim masha ni hpe yubak galaw na matu daksu n hpaw ra, masha sat daksu, adu n di kanyet ai yaw, ndai hku galun ai yaw, ndai masha nu mu gara hku shaw ai, ndai ni, rai laku yang gara hku laku n sharin ra ai. Dai gaw kaji ai kaw nna nan rawng wa ai. Dai gaw ra na rawng ta, htaw kaji kawa ni kaw na yubak hkan hkrat wa ai, sai tum sai pa kaw na hkan hkrat wa ai hkrinhtawng rai nga ai. Dai ni mahkra hpe Yesu dang tsa zen hkam kau ya sai, kamsham ai hte nang htani htana asak lu la sai re. Nang kaja jang she Karai Kasang gaw htani htana asak bai jaw, nang n kaja jang gaw, Karai Kasang htani htana asak lu, bai la kau re Karai Kasang n rai nga ai. Nang Yesu hpe kam la kamsham sai kaw na, Yesu gaw nang hpe dazik dawk tawn da sai. Dazik dawk da sai kaw na, nang Karai Kasang a kasha rai sai, sumsing mungdan du sai, nawku jawng pu man sa jang, maw, nang htani htana asak nang bai jaw dat ga nga, asa ji me lagu jang, nang htani htana asak n mai la sai, ngai bai la kau de ga nga, Yesu dai hku n tsun ai. Dai ni Hkristan asak hkrun lam hta, nang Yesu hpe lu sai, Karai Kasang kasha tai lu sai, i, Karai Kasang chyum laika naw n hti wa, akyu naw n kam hpyi wa sai nga jang, tinang wenyi hkrat sum wa ai, i, she, bana, matut na, matut na dai hku rai wa jang, anhte asak hkrun lam hta wenyi hta yup wa ai. Dai majaw ndai hte seng na anhte asak hkrun lam hta chye na ra ai. Hkye hkrang la ai lam gaw, Yesu hpe kamsham sai wa gaw, htani htana asak lu la sai, n sum ai, ngu nna, chye na shangun mayu re ai. Rai yang gaw, Chyum laika hta gaw kaning nga nga ta? Roma laika daw kaba 10 daw kaji 17 hta, dai rai nna kamsham ai gaw, na la lu ai kaw na, na la lu ai mahtang gaw, Hkristu a mungga a majaw pru nga ai, da yaw, na la lu ai gaw, Karai Kasang a mungga re ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni hte asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga na la sai, tinang asak hkrun lam hta sharing shaloi ra jang, sharing shaloi na grai ahkyak ai, ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Yawhan laika daw kaba 5 daw kaji 24 hta, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ga, nye a ga madat nna ngai e shangun dat ai wa hpe kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la wu ai rai nna, tara dawdan ai kaw n du ai sha, si nga ai kaw na hkrung nga ai de, kawt lai wa sai da. Ngai nanhte hpe kaja wa teng teng tsun dat de ga, nye a ga madat na ngai e shangun dat ai wa hpe kamsham ai wa gaw, da yaw, htani htana asak lu la ai, tara dawdan ai kaw mung n du ai, da, si nga ai kaw nna hkrung ai de Karai Kasang gaw bai htawt la ai, yaw. Dai majaw chye na ra, yang Yesu hpe kamsham jang, na yubak mara hpe Karai Kasang matsing tawn da na shinggyim shagu nang hpe tara jeyang ai n re ai. Nang Yesu hpe kamsham jang, Karai Kasang nang hpe tara dara gaw n shadu ai, da yaw. Nang hpe tara n jeyang ai, da. Dai majaw nang Yesu Hkristu kamsham jang, htani htana asak lu la sai, Karai Kasang kasha tai lu sai, shinggyim shagu lang lang kachyi kachyaw shinggyim masha re gaw n rai ni, masu chye ai. Dai ni mahkra Karai Kasang a hpu di na tawngban, htawngban let n shut na matu, Karai Kasang kaw kyu hpyi ap shaloi jang, Hkristan asak hkrun lam Karai Kasang kasha sumsing a sali wunli dagraw la ni tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re ai. 1 Yawhan laika daw kaba 5 daw kaji 1 hta, Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai, nga nna kamsham ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa tai nga ai, da yaw. Dai shaprat ai wa hpe tsawra ai wa kadai rai timung, shi kaw na shaprat hkrum ai wa hpe mung tsawra wu ai, nga na tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang tsawra ai wa hpe Yesu Hkristu gaw tsawra ai majaw, mungkan ga de yu sa na, anhte madu wudang ntsa si hkam na hkye hkrang la ai. Dai majaw, Yesu tsawra ai wa hpe Wa Karai Kasang mung tsawra ai. Dai majaw, na asak hkrun lam hta myit kaji na lam n nga ai. Anhte asak hkrun lam hta Yesu ngai hpe hkye hkrang la sai, ngai gaw ngarai n sa ra sai, shi a majaw ngai Karai Kasang kasha tai lu ai, ngu hpe nang chye na jang, Karai Kasang kasha tai lu sai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang a matu anhte asak hkrung na grai ahkyak ai re ai. Hkye hkrang la lam myit mu myit hkut ai hte, anhte asak hkrun lam hta galoi mu makam ngang nga na grai ahkyak ai re ai. Tinang hkrai myit yu, tinang hkrai sumru yu, Chyum laika bai wa hpaw hti yu, bai n chye na re, kadai kaw san na re ta? Tinang a wenyi hpa hkying kaw san ra, sara law law kaw na mungga hkam la na re, kasa Pawlu zawn nanhte sara mun mi lu timung, kawa langai sha re, dai hpe anhte chye na ra ai. Dai majaw, hkye hkrang la lam gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham jang, galoi mu n sum ai, Yesu hpe lu ai wa, ngarai n sa ra ai, shut chye ai yubak mara ni Karai Kasang kaw hpyi nem ra ai, ning ngu tsun na, Buddha bada gale mat yang, Muslim bai gale mat yang, dai hpe tsun ai n re ai. Dai ni gaw Yesu hpe n kamsham ai majaw, ngarai bai sa ra na sha re. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham na, jahkring kasha, kashawt kade chye ai, n tum shingyi masu kau dat ai, n tum shingyi n tsun n ang ai hku gan mu sha kau dat ai, ndai hte sha gaw ngarai n sa ra ai. Ndai ni gaw Karai Kasang gaw akyu hpyi u, tawngban u, htawm hpang de n shut na matu Karai Kasang gaw akyu hpyi ap u, grau kajaw kaja hku Hkristan asak hkrun lam hta hkawm sa wa sharai, Karai Kasang a shaman ai chyeju bai kanan nang na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw ai re ai. Dai majaw, Yawhan Yesu Hkristu hpe kam ai makam, hkye hkrang la lam hta myit mu myit hkut ai zawn, nang mu, ngai mu, Yawhan zawn nna kam ra nga ai, myit mu myit hkut ra nga ai. Petru zawn nna Madu Yesu Hkristu hpe Karai Kasang kasha re ngu hpe atsawm sha kamsham jang, nang htani htana asak lu la na re ai. Nang hkye hkrang la lam galoi mu, Yesu hte rau nga jang, Yesu hpe kamsham jang, Yesu hte galoi mu, kanawn mazum nga jang, nang galoi mu n daw n hka re majaw, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la lu na re ai. Hkye hkrang la lam, Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 15 hta, Masha Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la ai, nga na n tsun ai. Kaning re ai me law, Karai Kasang Kasha hpe kamsham ai nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha da, htani htana asak lu la u ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw kau ai hkra tsawra ai da, htani htana asak jaw kau sai na, Karai Kasang galoi n dawm la kau ya ai. Nang gaw htani htana asak lu sai re majaw, lu sai. Mungkan ga ntsa nga ai ahkying aten hta, Yesu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham nna, mai kaja hku asak n hkrung ai, tara kanu shi hpe mung n hkan ai, mai kaja lam hta n tsap jang, shaman chyeju hkrun lut ai sha re ai. Bai hkan jang, chyeju bai lu la na re ai. 1 Yawhan laika daw kaba 5 daw kaji 13 hpe anhte ni atsawm sha alup chye tawn da ga yaw. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 15, 16 hpe alup chye tawn da ga. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8, 9 hpe alup chye tawn da ga. Bai na me e, Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 6 hpe anhte ni atsawm sha myit hta tawkban tawn da ga, grau ai shaman chyeju ni la na re. Grau nna mungga hpe hkawn hkrang wa nna, Yesu Hkristu hpe n tsen ai myit n rawng ai, hkye hkrang la lam hta myit mu myit hkut ai lam hta tsap nga ga, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai ram n-gun jaw re ai. Grai chyeju kaba sai, grau htum ai shaman ai kabu hpa shiga shalawm dat nngai. Online Chyum College lung mayu ai ni a matu, dai ni na Online Chyum College Theology Karai Kasa hpaji shaladaw hpe, du wa na June shata praw kaw nna bai hpaw hpang sa wa sa na re. Myit lawm ai ni yawng hkra hpe kabu gara hkap tau hkap hkalum la nga ga ai. Sharin hkam la mai ai degree program ni, tsang shi na npu de na jawng ma ni sharin hkam la mai ai program ni gaw, langai CTH, lahkawng diploma ni rai nga ai. CTH n rai diploma lakmat langai ngai lu da rai yang gaw, Bachelor of Ministry BMin ni hpe bai hpung jat la mai nga ai re. Tsang shi awng da sai jawng ma ni gaw, BTH, Bachelor of Theology ni hpe sharin hkam la mai sai lam, yawng hkra hpe shana dat ai re. Bungli kyin ai majaw, ja gumhpraw yak hkak ai majaw, shinggan de n lu sa lung ai mayak mahkak nga ai majaw, lung gaw lung mayu Karai Kasang a lam hpe atsawm sha sharin hkam la mayu ai rai yang gaw, Online Chyum College de matut mahkai wa ya rit, kabu gara hkap tau la nga ga ai. Karai Kasang a chyeju yawng hkra ntsa nga nga u ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe Grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hoshan na 114 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. Grai chyeju kaba sai, God bless you all.